della frizione dove è Fausto? è morto è morto è morto è morto lui cazzo è tosta di qua porca puttana quel pezzetto qua spacca e che arrivi giù che braccia rotta alla discesa è volata è volata dentro la marmita faccio mettere una torta fammi bere va questa qua ti fai ossigeno eh porca miseria è volata un favoretti fuori io spampi è un polio lingua